Cześć wszystkim, tutaj Tajfun. Dzisiaj po raz kolejny NDL, tym razem 3,5 kg stali polimeru na chwycie i na magazynku. I o nazwie ELS74MN Gen 2. Czyli jeden z tańszych NDL-ów. Piękna kolba składana, ramowa. Sama się nie rozłoży. Trzeba jej pomóc, to jest fajne, bo w tańszych replikach to lata. Luzów nie mamy, no to lata, bo to musi latać. Trochę magazynek na boki lata. Magazynek polimerowy w oryginale 5,45 na też tak samo midcap na około 140 kulek. Podasz te magazynki? I na magazynki Cyma i Cyma. Tutaj ten tak zwany Bułgar. Ten Rumun, nie wiem dokładnie. O, będzie potrzebował trochę miłości, by podejść do tego. Chociaż ta dupa. Bułgar się nie lubi, ale za to zwykłe plastikowe cymeczki siedzą ładnie. Przypuszczam, troszeczkę trzeba by było go to podpiłować w tym miejscu i by wloził. Standardowo bodajże 91 cm. Wyciorek, urządzenie wylotowe, również nie można założyć na niego bagnetu. Jest troszeczkę złe wymiary, to powinno być, montaż bagnetu powinien być tak z milimetr, może dwa, krótszy tutaj z tej strony, ale bierzemy jakiś dremelek, pilniczek, przypiłujemy. Ewentualnie to samo możemy zrobić z naszym bagnetem, ale wolałbym przypiłować NDL. Możemy założyć granatnik. Co jeszcze tu powiedzieć ciekawego? Selektor dwupozycyjny, ciągły pojedynczy. Kolba, jak wcześniej wspomniałem, ramowa składana. Nie rozłoży się nam sama. Tutaj mamy montaż TZW skurczy ogon. No, optykę PSO, jakiś PKK. Czy nawet zwykłą szyneris i kolimatorek. Celownik z nastawami na 1000 metrów, jak we wszystkich NDL-ach. W pudle również, to tak standardowo jak wcześniej znajdujemy oprócz naszego kałaszka, magazynka, bezpiecznik 1, bodajże 25 amperów są i olejarkę. To jest to, o czym mówiłem. Że spierdala. Tak jak w którymś z filmików wspomniałem, że to lubi wystrzelić, to wystrzeliło. Wkładamy sprężynkę na prowadnicę sprężyny. Wkładamy guziczek zwany dynksem. Generalnie ten guziczek ma małą dziurkę na klucz ampułowy i proponuję to sobie po zakupie repliki dokręcić. Wtedy takich dziwów, śmiechów, chichów, że to nam się rozczłonkuje w momencie wypadnięcia. Nie powinno nam po prostu to wypaść, czy wypaść zawsze może wypaść, nie powinno się rozdzielić. Standardowo mała Tamiya, tutaj mamy bezpiecznik, regulacja komory hop-up, bateryjka 7.4, kuleczki 0.2, nabijemy naszego midcapa. Nie będę nabijał całego, około 30 kulek przypuszczam nabiłem. Podepnijmy bateryjkę. Nie będę zakładał dekla, znowu mi w ryj nie wystrzeliło. Ciągły, pojedynczy. Przyjemna reakcja na spust, chociaż nie jest to mikrostyk. Tak jak wcześniej wspomniałem, jest to Gen 2, więc te wszystkie szmery, bariery typu lepszy silnik, zębatki, głowica tłoka, cylinder, szybko wymienna sprężyna, co akurat jest fajne w kałachu. I tak trzeba cały gearbox wyciągnąć. Wyciągamy gearbox, z tyłu mamy tak jak możemy zmienić sprężynkę. Magazynek.
Zakładałem okularki ochronne. Uruchamiam chronograf. Standardowo producent podaje około 430 fps, co prawdopodobnie okaże się 440. A w tym przypadku okazało się około 435, 36, 37, 441. No, maksymalnie skoczyło do 448. Zestrzeliwujemy sprężynę i ostatnią kulkę. Odbijam bakteryjkę, możemy ściągnąć okularki. Co by tu jeszcze ciekawego powiedzieć o naszym AK-74 firmy E&R. No jest to taka, powiedzmy, bardziej już nowsza wersja, bez no odskocz. No, odskoczyło. Jest to taka nowsza wersja niż 74 zwykła, gdyż nie ma drewna i polimeru. Używana do dzisiaj, czy 74 z drewnem też jest używana dzisiaj tak samo jak i AKM-y, ale jest popularniejsza. Osobiście wolałbym wersję z pełną korbą, wtedy to bodajże się nazywa fachowo AK-74MN, czy jakoś tak, nie wiem dokładnie, przepraszam za błąd. Bardzo szczerze i serdecznie przepraszam za swoją niewiedzę. Także jak ktoś chce chyba jednego z najtańszych handeli, około 1115 zł w naszym sklepie, zapraszam do zakupów zarówno stacjonarnych, jak i internetowych. Na razie.